Tinggal sesaat lagi kita akan berpisah dengan orang yang kita cintai dan yang telah menyayangi kita. Memang berat rasanya, tetapi kita harus tegar karena kita punya Tuhan yang besar. Ia mampu meringankan beban dukacita menjadi sukacita, sebab segala sesuatu dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia, bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Tuhan Yesus, sahabatku tercinta dan berat, melebihi segalanya bagiku. Bunga bakung paling indah yang tumbuh di lembah, mengampuni, menyucikan diriku. Penghibur dalam duka, penolong yang teguh, kepada-Nya kuserahkan hatiku. Bunga bakung paling indah yang tumbuh di lembah, melebihi segalanya bagiku. Dia benteng dan perisaiku tetap. Demi Dia kutinggalkan berhala hatiku. Oleh Dia kubertahan dan tegak. Digoda oleh iblis, ku takkan menyerah. Yesus demi kemenangan imanku. Bunga bakung paling indah. Untuk dirinya sendiri, dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab jika kita mati, jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi, baik hidup maupun mati adalah milik Tuhan. Oke, baik. Kita sedih, hidup kita pedih, Tuhan mau berperan menolongnya. Dia selalu dekat dan menjadi berkat bagi yang berpegang pada-Nya. Percayalah dan pegang sabda-Nya, hidupmu dalam Yesus sungguh bahagia. Kasih-Nya yang kekal takkan kita kenal sebelum pada-Nya berserah. Hidup bahagia di surga berpegang pada-Nya. Sabda-Nya, hidupmu dalam Yesus. La tabasa tu kadanNa Puang, maiko kita pelaku pertunjukan sambayang. Kilalai tu mintu' pa'kamaseMi lako kaleki sola nasang, yang takkan umpana'tai pira. te tiromo luanna sara' lan te inan sitete napatiro sangka'na te indo' nene' kikamali'. Na lan dio attunna Puang kini torro menomba. Untendengkomi lan te kamenombangki, kisa'burangkomi pa'pudian. Labi-labi Puang mamali' ke la urrangi tu kadammi, o Puang Penaa Masallo', ma'jorengkomi mitundukkan, sampaikan. Penopanne te kadammi, madengki basa kirangi, kinannungi lan mintu' katuoangki. Belanna sangka' mokanni naung atarangi, o Puang, ma'kada-kada mokomi. Maturu' mamasekomi pada pagare tu mintu' dosa kasalangki, mitarimakan ke rampo kamassambayang mati' kalemi. Kisorong potete Yesu Kristus Puangki sia Juru Selama'ki. Amin.